Na fo. O, na fo. A mae hwnna rwan i fod. Ie. Ac i chi gael eich dallu o'r O, sio. dallu. Dim os o'ch chi'n cael hanky-panky yn y cafn. Na pawb yn dweud na. Dwi'n teimlo fel Steve McQueen. Helo, croeso nôl i Howard yn y Garej. Dyn ni yma yn Sioe Môn heddiw, efo'r classics, vintage a tractors. Gen ni mynd i weld pwy sy'n yma te, ie? Helo. Wel, Will Davies, ti sy'n trefnu y tractors a classics yn y sio yma. Pwy sydd yma? Be sy'n gennych chi yma heddiw? O, clwb Hemberiano yn Ys Môn yda ni. O, ia. A mae'r clwb i bod yn mynd ers dros 20 mlynedd bellach. A dyn ni bod yn dod i sioe yma, wel, ers y cychwyn a bod yn onast. Ie. A dros y blynyddoedd mae'r adran wedi tyfu a tyfu. A beth dyn ni'n neud yn y 2 flynedd dwytha ydy reid rhyw arddangosfa yn y prif gylch yn dangos sut mae dillio ffermio wedi newid. Ie, ie. Achos mae ti'n gallu weld bod size y tractors di newid, yn dydi? Yn hollol. A mae faint o waith rydyn nhw'n wneud mewn diwrnod wedi newid yn aruthrol. So beth dyn ni'n neud ydy reid yr hen tractor i fewn, 2 tractor i fewn gyntaf efo gwydd, neu ar y dyrdach i wneud. Ie, ie. A wedyn mae gennym ni Massey Ferguson newydd yma na, efo gwydd 5 coes, sydd yn gallu gwneud mewn awr be mae rhai bach yma'n neud mewn diwrnod. A hefyd, gen ti cair a hen lorries a trucks a beth hefyd. Oes. Bobl sydd wedi gweithio oriau ar reina yn dod i dangos nhw hefyd. Hollol, ie. Wel, well ni mynd am dro bech i weld nhw gyd, yn tede? Dyna fo. Be di hwn? Austin 7, ie? Austin 7 ydi hwn, ie. Be di oed o? Mae hwn yn 90 oed. 90 oed? So pryd getho i wneud, te? Na'n gweithio hwnna allan, te? 33. 1933. Ie? Be di size yr engine? 7. 700cc. Ah, ie. 4 cylinder? Yes, 7 horsepower. 7 horse. Na gyd i o 7 horse? Ie. Ie, wir. O, ti'n crancio fo, neu os na electric start? Mae na start yno fo, oes. Ne, crancio fo, mae batri flat. Ie. Mae'n andros o glan efo chi. Pryd gesti o? Dros flwyddyn yn ôl. Just flwyddyn? Ie. Os ydych chi'n new owner ta? Faint o bobl sydd wedi perchu no? O, sy'n ni'n beth. Ar y beth sydd ar y logbook? Wel, ar y logbook, mae'r hen logbook sy'n mynd yn ôl. O, mynd yn ôl. Dim gymaint o hynny. O, negas? Danni i 8. Be ydych chi'n gorfod wneud efo hwn i cadw ar y ffordd te? Dim byd. Dim byd, really, negas? Na, da chi'n misio MOT yno. Ie. Da chi'n misio tax yno. Ie, sy'n license yno? Da chi'n misio tax yno. Right. Faint insurance da? Yw, 80 y blwyddyn. A faint fyswch chi isio gyda i wan i mynd o hwn adre? Ei brynio. Pres, ie. 6,000. 6,000, dw, dych chi'n siocio fi fyna. O, ie. O'n i'n meddwl bod o'n lot. Na fo. Na fo. A mae hwnna rwan i fod. Ie. Ac i chi gael eich dallu o'r O, sio. dallu. Dim os o'ch chi'n cael hanky-panky yn y cafn. Na pawb yn dweud na. Diolch yn fawr, John. Hwyl. Diolch yn fawr. Thank you very much. Diolch i chi. Medwyn Owen, Morris 1000, lyflu car. Be di hanes y car ma ta? Dwi wedi brynu o yn 1987, y golwg sobor yn y fod deud y gwir. Ti di wneud y gwaith dy hun? Do. Dwi wedi gosod y wings a gwneud bopeth oedd eisiau. Gael i barod i sbrio? Barod i sbrio, ia. Rwbio fel awr a bopeth. A beth am yr engine? Ti di elwylio'r engine? Yna mi mater yr un injan, Alright. newid i oil i. Ie. Dwi wedi rhaid points newydd a coil a falle distributor newydd. Jyst i blesio'n hyn mwyn a A mae'n mynd yn iawn? A mynd y well. Faint o miles ti di wneud yn efo pan ych ysdi o? Os mae gyda fi 16,000. 60,000, so mae'n bad. 16. 16. Ie. O, gret. A da chi'n cael lot o pleasure? O, dan, yn wedi'i tywydd yma o'n da. Ie. Be di'r siwrne mwyaf ti di wneud yno? Rwy'n 10 milltir ar 20. O, ie. Ddim yn mynd efo o'n bell. Dim yn mynd efo offer ynys de? Ddim lot. O, bydda, mae'n di sioia. O, mae'n i sioia. Lyflu. Hei, wel, mae'n lyflu car, diolch yn fawr. Thank you very much. Ti sy'n bi ar combine hefyd, ie? Ie. Be di hanes hwnna gynta? Wel, oedd tai prynu fo yn 1970 yn Extemo. 1970. Ti'n gwybod fain y tai talu amdano fo?
Na, i ddeud yn onest. Mae'r sis dal adra mewn rhyw bocs yn rhywle fel. Be mae rhywbeth fel hwnna werth rwan? Fool's guest, gen i'n syniad i ddeud y gwir. Mwy sentimental value na actual value. Ie, dyna di lot. A mae'r set mae 165 efo trailer. Da chi'n defnyddio fo ar y ffarm? O, yndw, ie. Oed wir? Ie, mae'n un dallan... Faint o acres wyt ti'n neud efo hwnna te? Rhwng 10 a 20 pob blwyddyn o'r combine a mae hon... Just i cadw o fynd? Ie, a mae hon yn gweithio trwy blwyddyn. Be di hanes y tractor yma 165? Yr un flwyddyn ar combine, tai prynu hon hefyd ar trailer, i gyd yr un flwyddyn, so, ie. 1970? Ie, 1970, ie. 1970. Ie. O, chi'n mynd geni a 1970 o dda? Na. So mae taid iwsio fo, mae dad sy'n iwsio fo? Ie. A wan o ti'n cael iwsio fo? Ie, a wedyn fi sy'n peilio ti wan. Mae di hours neu miles ar y tractor te? 19,000 hours mae hon di wneud. 19,000 hours? Ie. 791 days. 791 days. Dyw, 2 flwydd di hwnna. Bob dydd yn dweud, ddech chi'n mynd lot yn egdech. Ac mynd i'n chemes. Be wyt ti ar 3 days a week? I wish. Wel, David Davies, i weld beth dwi wedi weld yn barod heddiw, hwn yw'r tractor mwyaf hen sy'n ma. Ia? Wedi hanes hwn? Tractor Fortunature i27N ydy hon. Pryd gath hwn i bildio? 1952 gath hon. O, 52, diw'n mor hen a hynny te? Na, di ond o hon yn dipyn o tractor yn ei dydd. Pam yn ei de? Oedd hon efo yr injan Perkins diesel sydd yn 6-cylinder, so oedd hon yn tractor yn newydd i'r Buckley Estate yn Beaumaris. O, be di hwn te, Will? Be di hanes hwn te? So, belt pull ydi hwnnw. Hwnnw sy'n cael ei ddefnyddio ar gyfer troi lot o beriannau bryd hynny. So, wyt ti'n gofod tynnu'r lifer yma i troi hwnna ymlaen? Mae'n direct drive off y gearbox. Na ni. Pa speed mae hwnna'n mynd e? O, eto, dibynnu ar faint o refs gyn ti ar Ac oedd y Perkins 6-cylinder, oedd hwnna'n engine dda am redeg am trwy dydd? Oedd ei dwbl o pŵar, diesel yn hytrach na'r petrol TVO ac startio ar y botwm. Sut wyt ti'n gallu cadw o'n stopio fo boilio te, stopio fo gorboethu? Just radiator, fan yn troi yn yma. Fan, fan electric fan neu fan off yr engine? Off yr engine, yn troi off y crank yr engine ei hun. Mae hwn yn good nick, mae hwn wedi cael ei ail-wneud, yndi? Yndi, mae hwn wedi cael ei gwneud cyn blynyddoedd yn ôl rwan. A lle oedd y Folkestones yn cael ei wneud te? Lawr yn Essex? Na chi, ia. A ni'n gwybod y stuff, ynddi? Drws nesau i bod am lle oedd y rally cars yn cael ei wneud. Dwi'n mynd ddyn ceir, so oedd Ford New Holland yna. Tan o cyfleus nhw. Be di'r tap eich yma te? Tap i freinio'r dŵr allan o'r bloc. Un bras tap fyna. Ie. Dow. A di hwn dal yn mynd, dal yn gweithio? Dal yn mynd. A lle nes o dod i, nes ti ddeud? Buckley Estate yn Beaumaris, a lle newydd. Pwy sy'n byw efo wan? A fi. Ie. A be di, dwi'n obsessed efo werth pethau. Be di werth rhywbeth fel hyn wan te? Dibynnu pwy sy'n gofyn ac yn gwrando. Wel, fi sy'n gofyn, a dwi eisiau mynd am nhw adre heno. O, diw. So rhaid i chdi gael checkbook allan ac chydig o notes ar ei ddifod yn ddweud ni felly. Gwmpas lle? Dan 20 grand? O, ti ar 10 ma swn i. 10? Ie, diolch yn crazy te, nedi? As na good trade efo tractors ar un o bryd? Oes, dibynnu beth sgyn ti, sy'n rhywbeth yn bach o wahanol. Beth am ffyrgu bech gre? Just i mynd lawr i coop a bethau? Mae rhai gwreiddiol sydd yn ei ddillad gwaith yn hel mwy o bres weithiau na rhai sydd wedi cael ei gwneud i fyny, ond mae yna gryn dipyn ohonyn nhw o gwmpas, so ie. Ac un cwestiwn ar ôl, pam Ford ddim Massey? Wel, mae yna Massey's acw, a mae yna dipyn o bob ddim acw. Hwn bydd y ffeifrau te, ie? Hwn di'r ffeifryd ar y funud, ie. Stay there. Stori diddorol, dyma Mr Buckley, ac oedd ei grandfather wedi prynu'r tractor. Your grandfather owned this tractor, am I right? He bought it in 1951, was it, Devin? 51, 52. Would you know how much he paid for it? I don't remember, I wasn't around. My father was And as a boy. have you had some involvement in managing this tractor? No, the first time I heard about it was when I rang up David and he said, do you know Richard Williams Buckley from Plasmygan? And I said, I'm stood in Plasmygan, and yes, he was my grandfather. And he said, I've got his tractor. Any signs of buying it back then? Oh, I'm not sure. I don't think David would separate from it. No, it doesn't sound like it, does it? No. Thank you very much. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn.
dim just vintage sy'n ma, mae yna tractors newydd. A Gwynedd Evans o Emyr Evans Tractors, yr ail genedlaeth sydd efo fi wan. Be sy'n gen ni fan hyn, Gwynedd? O, mae gen i lwyth o bethau. Cychwyn efo'r gombain. Gombain newydd sbon fan hyn. So mae yna ddarn masif i mynd ar y ffrant na, oes? Oes, ond di hwnnw ddim wedi dod oherwydd transport. Ie, diolch yn fawr. Ie, mae hwnna'n gallu bod o 16 foot i fyny, lle. A di combain yn tynnu hwnna tu ôl ar trailer, yndi? Fel arfer, yndi. Ydy'r combain yn gallu delio ar ben ei hun, neu isio machine i codi o fyny? Na, da chi'n gallu godi off. Mae trailer special. Mae'r combain yn cyrraedd ar y yn y cae, ac efo trailer, ac yn troi lawr. Ie, mae'r darn ffrynt yn mynd fyny i lawr. So mae'n torri, mae'na blades yn torri. Oes. A mae'na sycar fawr yn does? Nag oes. Mae gennych chi olwyn fawr, ond da chi'n gweld combain yn mynd o, olwyn fawr. So mae'n tynnu'r gwell i lawr i mewn o, a dim mae chi finger bars yn fan hyn yn dorio. A dim, mae'r... Bopeth yn mynd fan hynna? Bopeth i mewn. Right. Lle mae'n separatio fo de? Wel, mae'n chi threshing wheel fawr yn fanna, sy'n troi ar 800 RPM. Right. Yn rhyw fath o falu y peth i fyny. Ond dyma malu'r gwair. A dyma'r gwair, mae'r gwenith neu'r haidd yn disgyn i'r gwylod. A wedyn beth sy'n digwydd, fel mae'n mynd ar hyd y gombain, mae'n bydd yn cael yn straw walkers. Right. A maen nhw'n fel un. Ie. All the way i'r cefn. Be di size, be di weight hon? Mae hon, actually, yn un o'r lleia, gwch chi. Lleia? Ynddi. Yes. Mae hon yn gwneud fatha 15-20 tunnell ar awr output. 20 tunnell ar awr? Output. Be di weight o? Mae'r un mwyaf nhw'n de, fyny rhwng 75 a 90 ton ar awr. Sut iawn maen nhw'n mynd syncio yn y cae, te? Tracks, olwynion masif. O, hysd me agor rhywbeth. O, ti'n mynd hyn, de? So beth sy'n chi mewn ffordd, mae'r straw walkers o ti mewn. Ti'n mewn y bocs na? Ti'n mewn y bocs o'na. A dim yn y tank o'r mae hair yn disgyn. Yn disgyn lawr i fanna. A dim yn gyda chi fans masif. Ie, yn chwthio allan trwy'r siwt. Yn chwthu'r chaff a'r llwch i gyd allan. Ie, a hwnna'n mynd allan o'r cefn o'r trac. Ynddi. A lle mae'r haid yn mynd fyny danc yn top na. Right. A faint o haid di o'n gallu cadw pan bod y trailer yn dod? Mae gen i stats stats yn un. Be di power horsepower o'n? 260 horsepower. 260 horsepower. Ond mae'r un mwyaf yn 670. Pa fath o engine sy'n hwn de? Sisu, neu Aqua Power. Na, Sisu, finish. Sisu, finish. A pa fath o engine? V8, V6, 6 cylinder? Na, 6 cylinders na nhw. 6 cylinder. Ti'n sôn am... statistic, mae'r tank yn dal 6,500 litres, sy'n 5 tunnell, ynddo? 5 tunnell. Sy'n equatio i 10,000 torth fara. Right. Neu 65 bread rolls. A mae hon yn un fach. A the big question, wan, faint o bags o sugar dwi eisiau gwario i brynu hwn? Mae hon, wel, mae'r base model di hon, de. Ti'n gochwyn ta 150. 150? A efo'r, ti'n cael y trailer a bopeth efo? Na, mae'n siŵr bod telar mach mwy, specify o trailer, specify o... So di o'n werth am 150, really? Di o'n gallu weithio? Na. So, faint o pres ti'n gofio gwario i cael o mewn cael i gweithio? Wel, swn i o ta 170, 180, 170, de. Ond, ti'n sôn am just am y flagship, de. Wyt ti'n ei finance? Yndi. Dwi'n arrangio yna mewn eiliad. Eiliad? Ond, yr ideal fawr, ti'n sôn am 750 grand. 750. 3/4 million. Bare teg. A maen nhw'n masif. Ie. So, iawn boi? Oce. Da chi'n alright? Neis am bod yn diwedd. O, greit. Well chi gwyddi ynddi, be di hanes hwn da? Ffortwn bach John, 1944. Right. Dwi'n mi cael ei registro ar lôn. You know, ni'n weld bod Forever for Dad o dy der yn bu efo? Na ci, i wachgan o... Cymais be? Cymais be. Ia. A sy'n ges di o te? Barn found. O barn ffain? Ia. So ti di wneud o fyny dy hun do? 90% o fo. 90%. Ac oedd o gyd yna, na i god ti'n gorfod prynu llwyth o bethau? Gorfod neud lot o bethau. Oedd nhw? Sion o bod Ed i helpu fi lot. Faint o blynyddoedd wnaeth o cymryd i wneud o? Blwyddyn yno? O, ma bad te. O, bad te. Di o'n mwy o waith na rali car? O, de. Yndi? O, de. A beth sy'n gen ti ar y cefn plow? O, mi'n ffastach ar... O, iawn fy mech, ie. Diolch mor ffastach ar i gael. Beth am redeg o? Di o'n post fawr? Oes, pwynt o dan, oes. Be mae redeg ar white yn ein diesel? Paraffin. Paraffin, ie? Paraffin, ie. Ah, right, oce. Restartio o petrol. O, stresio fo? Newid Startio fo petrol? Petrol. A wedyn Newid o paraffin. paraffin. A newid o'n dol i petrol ti'n stopio. O, right, oce. A pam wyt ti'n gallu stopio fo wan, te? Bwydio, dros yn digon spark. A, ddim yn digon o sbar.
Be di oed o? 44. 1944. Yn yr fel? Ie. Oce, rhywbeth special wan. Eric Pritchard o Llanner Chymedd yn Anglesey. Erioed, Eric? Wel, erioed dim ar y funud, ond dyna lle ganwyd i, dyna lle dewis i fyny. A be di hanes y truck ma? 1953 Ford Thames ydy. 10 horsepower. Horlage contractors fanna. So be o'ch chi'n neud rownd y ffermydd a bethau? Rwnd y ffermydd, high slag, calch, cario llaeth, i lle llaeth, a balli yn Llangefni. A wedyn oedd yr aluminium i Gaergybi wedyn. Oh, right, ie, ie. O'n i'n cario'r aluminium am rai blynedd. A faint o'r llwyth wyt ti'n gallu cario yn hwn? 10 So be di hwnna, hanner tynnell, ie? Hanner tynnell. A faint o mileage si ar y cloc, ta? Rhyw 18,000. 18,000. Oedd o'n brysur, te? Na, yw gen ti loris fwy o faint, oedd e? Oed, dyna oedd o'n, ie. Na yw sy'n ein motorbike na, de? Ha? Lovely, lovely. Does dim sôn yn werthu hwn, de? Na, gos. Hwn o'r ddan o'r ffleet. Mae nhw'n dweud i fi bod ti sy'n bydd tanker na hefyd. Rannol efo'r mab. All right. Mi'n bryno ni hwnna rhyw 2 flynedd yn dol. Cario we oedd hi. Allan o Grimery yn Preston yn newydd. Ie. Foden ydy. FG bach, mae hi yn 1950 ydy. All right, ie. A di o dal dŵr? Di tad. Dal yn Di iawn. tad. O, lyflu. Wel, mae'n nais bod chi'n cadw a hanes y loris ma yn fynd. Hei, lyflu, siarad efo chi. Diolch yn fawr. Thank you very much. Croeso. Diolch. Ma fod un efo'i ffyrnig i bech. Ie. Ha? Wel, ie. Esfaint mae hwn wedi bod efo chi? Ers 1962. 62 prynu o bran new? Yn had oedd hi. Un had. Ond 59 dy trefftio. O, 59. Faint o oriau sy'n efo? O, mae hwn yn gloch newydd. Mae'n edrych yn shiny. Ti di cael ei ail neidio? Mae hwnna'n original, hwn original. Mae'r wings yn newydd. O, reit. Ond dwi wedi Gedi'r paint job, di? O, do, dwi'n gwneud. Os yna lot o gwaith i edrych ar ôl nhw? Wel, oes yn dweud y gwir. Cysidro bod nhw'n neud yn byd. Wyt ti di torio mewn hanner? O, do. Faint o weithiau? O, dwi wedi smwtio 2 waith. 2 waith. Di hwnna'n job fawr? Yn di arfer y chwarae, ond yn neud yn byd ar andro. Ie. Dwi'n garfelyn dwi. O, ie. O, reit. Y tatio bia hwnna. O, reit. Hi sy'n bia hwnna. O, hi sy'n bia fo. Ie, wel, dwi'n Swn i ddela fi sy'n bia. So, da chi'n mynd rhawn bob yn y haf ma efo'r shows mae i gyd i'n tractor? Dwi eisiau gwneud Nicholas Bach, dwi'n sadwn. O, ie, Nicholas Ie. Hei, nais i siarad efo chi. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Ian Cooper, Bryn Coed Garage. Yes. Now, you're very lucky. You've got 3 beautiful vehicles here today. Yes, we This have. Volvo, Yes. what is it, a 144 estate? 145 estate. And you've got this Morris Ital Morris Ital, quite a rare vehicle. pickup. Yes. And you've got that beautiful Sunbeam Tiger over there. I've owned that probably 7-8 years. Yeah. Just use it very rarely. I spent hardly nothing on the car. And you give it a bit of a polish. Now and again. What year is it? 64. And what engine would be in that then? Well, it's a Tiger lookalike. It's an evocation, but that's got a 2.8 V6 in it. Yeah, but it's an exact replica of a Tiger. So that's a nice car. Oh, it's lovely. Sunday afternoon, round the Anglesey. On the Great Orme. Yeah, round the Great Orme. Oh, fantastic. And this beautiful looking car, an absolute workhorse of a vehicle, a 144 Volvo. It is. Now, this car I've only just bought very recently. And You buy it in this condition? Yes, yes. Lovely. Now, this car was supplied by Tinlon Volvo on Anglesey. Tinlon Yeah, Volvo. and the owner kept it for 51 years. 51 years? And parted with it in 2022. He sold it with his house in Beaumaris. With his house? With his so house. when they bought the house, the car was in the garage? Yes, and I just recently bought it off the guy because he's sold the house again now. Right. And I've just bought it off him. Can I ask you how much you paid for something like this? What's the value in these cars? I don't know. I'm Just under 7,000. Oh, I mean, it's a gift, isn't it? Oh, it's a gift. It is. And this is, to me, this is the most rare vehicle here, the Morris Ital. Now, I've noticed in the back you've got a wooden board. Yeah. Is there any steel under the wood? I've never even lifted the wood. So what is this here? 1300 Morris Ital. It is a 1.3. Trunnions on the front suspension. Yes. Handled like a bar of soap in the back. Yeah. What can it carry weight-wise? Oh, about a bag of crisps. A bag of crisps. And why did you buy this? I bought that in an auction quite a few years ago, and I just fell in love with the car. I thought it was a little bit different. Yeah. You know, there's not many of them about.
and I just kept it ever since. And what do you do with it? Do you carry stuff in the back of it? Do you use it in the garage? No, I don't use it. I do buy and sell run-of-the-mill cars in my garage. But I do buy and sell classic cars. But I have a little bit of a problem is I can't part with them once I've bought them and used them. So do you keep all these in a showroom or something? Yeah. We'll have to come to Brinkhoid Garage and have a look then. Anytime you like. Hey, diolch yn fawr. Thank you very much. Thank you very much. Brilliant. Yma efo Linda a Mark. Be di hanes y motorbike ma? Athel Amkin. Yeah. Works BSA. Yeah. 350? 350cc. Pryd oeddos, what year? 64, yeah. Genuine bike. Genuine bike. Incredible. Genuine bike. Nawn ni cychwyn hwn later on i cael yr teimladau. This is a 1973 MG Sebring. Sebring, right. Sebring. So that's the extension arches. Yes. What engine is in this then? An Ocelli 2 litre. A Ocelli 2 litre. And how long have you owned this? 15 years. Wyt ti'n cael ei gyrru hwn? Nac, do. Mae Mark di wneud chydig o rallies yn hwn, ydy? Yndi. Dwi'n ista a gwrando, mae'n swnffyd. Wyt ti yn navigatio efo? Nac, dwi'n sal wrth navigate. A wedyn y piece de resistance yw'r VW, ie? Ie. Faint i oed yr VW te? 1971. 1971. And have you done a lot of work on No, this? as I bought it, it's a Danbury, an original Danbury conversion. Original Danbury. As I bought it. It's beautiful, isn't it? It is, I love it. What's the value of something like this? Because these are very, very sought after now. You might get 20 grand. On a good day, you might get 20 for that one at that age. Fantastic. It's a tin And it's top. lovely. Tin top makes it a lot more desirable. Do you use a lot of it? Do you Yes. go off in it? Dych chi'n Yes, mynd ffwrdd yes, yn fo? yes. Dych chi'n cysgu yn fo? Ydy o'n neud ti'n cysgu yn fo? O, mae Neu o- dych chi'n mynd i hotel a... Na, Mae'n bob yn na, ti'n mynd i na, hotel a ti yn y fan? Na, mae'n bosib cysgu, da ni yn cysgu yn efo, ond tydi'm yn braf o'n nadwy, mae'n braidd yn bach. A sy'n toilet yn fo? Na, pwc hat ydy'r toilet. It's been lovely to look at your vehicles. You're Thank obviously you. passionate Thank you very about much. them. Thank you very much. You can start the bike for us now. Cheers, okay then. Come on. Mae'n mynd i cychwyn y bike wan. Dwi'n teimlo fel Steve McQueen. I reserved the temptation there. I was about to go. Wel na fo, Sioe Môn. Tractors newydd, tractors hen, ceir a fans. Good day. Hael yn gwenu. Hwyl am wan.